Anois, ba í Daphne, níon an dia abhann, Peneus, céad ghrá Phéabais. Ní toradh fánach ar an chinniúint a bhí sa ghrá seo. Fraoch cruálach Cupid a chothaigh é. Mar anois nuair a bhí Phoebus ag borradh fós le teann bróid tar éis piatán a chloí, fuair sé radharc ar Chiúpid, a bhí cromtha lena bhogha a cheangal le srang ag a dhá bharr. Dúirt sé, A bhuachaill ghearrshiúil, Cad é tá a dhéanamh agat leis an bhogha trom sin? Is cinnte go bhfuil mo ghualainne féin níos fóirsteanaí dó má thig liom na hainmhithe fiáine a bhualadh. Ní theipeann orm riamh an sprioc a bhaint amach, cuirim mo naimhde ar shlat a ndroma. Le déanaí bhuail mé sprioc, bhí mo shaigheada gan teorainn. Shínigh a nathair neimhe ata sin piatán ar fud páirceanna iomlána lena bolg aicéideach. Bí sásta go dtig le do thairseach grá a mhuscailt. Ach ná triail ar dhul in iomaíocht liom fá choinne moladh agus glóir. D'fhreagair mac Véineas. Cé go dtéann do shaigheada faoi gach ní, a Fhéabais, beidh tusa i do stac pollta ag mo chuidse, agus cuirfidh mise mo shaigheada féin tríot, mar níl natha saolta inchurtha le déithe, agus ar an dóigh sin ní bheidh do ghlórsa inchurtha le mo mhacasamhail. É sin ráite, d'imigh sé faoi dheifir. Bhuail a sciatháin agus chuaigh sé ar an eiteog. go dtí gur shroich sé binn Shliabh Pharnasais fothainiúil. Ansin, óna bholgán, tharraing sé dhá shaighead lena mhalairt d'éifeacht acu beirt. An chéad cheann a dhiúltaíonn, an darna ceann a spreagann an grá. Tá an ceann deireanach órga, a bharr géar agus lonrach. Tá an chéad ceann gan faobhar agus barr luaidhe air, agus leis an tsaighead mhaol seo pholl sé Daphne. Bhuail sé Apollo agus chuaigh an tsaighead faoina chnámha agus go smior ann. Agus go tobann bhí dia Déileas ar lasadh le grá. Ach is fuath le Daphne a ainm fiú. Teastaíonn na coillte dorcha uaithi, agus creach na n-ainmhithe a ndéanann sí seilg orthu. Is í sampla Diana, deirfiúr mhaighdeanúil Fhéabais, a leanann sí. Thart ar a gruaig, in aimhréití, caitheann sí ribín simplí. Cé gur iomaí leannán a théann sa tóir uirthi, diúltaíonn sí do chách. Teastaíonn uaithi dul ag fánaíocht gan bhac, imeacht ar fud an domhain, saor. Níl fear ar bith uaithi, ní thugann sí aird ar bith ar phósadh, ná ar an ngrá, ná ar fhir chéile. Ba mhinic go ndúirt a hathair, Tá tú faoi chomaoin agam, tá cliathán ag dul domh. Ach is beag lena níon tóirse an phósta. Agus le luisne bhánúil ar a haghaidh álainn, filleann sí a lámha thar mhuinéal a hathar. Lig domh sult a bhaint as maidineacha síoraí, a impíonn sí. Ó, a athair dhílis, nach cinnte go ligfidh tú domh féin an bua a fuair Diana óna hathair dílis sin? Ach déanta na fírinne, d'aontódh Penéus léi. Ó a Dhaifne, is í do chuid áilleachta a choscann tú an bua ionúin a fháil. Bréagnaíonn do chuma álainn mian do chroí. Tá Phoebus á chloí le grá tar éis dó an cailín a fheiceáil. Dúil chráite aige inti agus is mian leis í a phósadh. Dóchas aige go bpósfaidh sé í. Ach cé gurb é dia na n-ascaill é, tá léamh mícheart aige ar an am atá le teacht. De réir mar a dhéantar an gránfhómhar a bhaint, dófar an coinleach a fhágtar mar fhuíoll. Nó de réir mar a dhónn na fálta nuair a thagann taistealaí tré sheans róchóngarach dóibh lena thóirse. Nó ag déanamh dearmad air ar an bhealach mhór. Agus é ag imeacht le fáinne geal an lae. Mar seo a dhónn Phoebus a chroí ar lasadh. Cothaíonn sé grá in aisce le dóchas. Amharcann sé ar ghruaig neamh-mhaisithe Dhaifne, crochta ar a muineál álainn, agus deir sé, Samhlaigh dá ndéanfadh sí a folt a chíoradh. Feiceann sé a beola agus ní thuirsíonn sé riamh dóibh. A méara, a lámha, caol na láimhe, níl sárú orthu. A sciatháin, níos mó ná leac lom, níl a leithéidí ar fáil. Cibé rud nach féidir leis a fheiceáil, thig leis é a shamhlú. Níos mealltaí fós. Ach teitheann sí ar nós na leoithne gaoithe, níos gaiste, agus ní stadann sí, fiú nuair a impíonn sé uirthi. Ó, a iníon Phéineas, fan, a Dhaifne dhil! Ní leanaim thú mar namhad, fan, a spéirbhean, a nimfeach! Teitheann tú ar nós an uain roimh an mac tíre, an fia roimh an leon, nó an colm creathach roimh an iolar, mar a theitheann gach ní ó neacha naimhdeacha. Ach is ar son an ghrá, le teann grá a théim sa tóir ort anois, a leithéidí d'ainnise. Tá eagla orm go mbainfear tuisle asat, go dtitfidh tú agus go scríobfar do chosa gan cháim le driseoga, agus an milleán ormsa. Tá tú ag trasnú ndáthanna díobhálaí. Maolaigh ar do luas, impím ort. Fan ort, fóill! Moillfidh mise chomh maith. Ach déan machnamh ar cé hé do leannán. Ní áitritheoir sléibhe mé, ná aoire, ná coimeádaí giobalach tréad. Ró-thobann ní thuigeann tú cé uaidh a theitheann tú. Agus déanta na fírinne, an fáth go dteitheann tú. Is mise an tiarna ar thailte Deilfe, agus ar Chláros, Tenedos agus Patara ríoga. Is é Jove m'athair. Tríomsa nochtar an uile ní, an rud atá le teacht, an rud a bhí ann agus an rud atá ann anois. Baintear comhcheol an amhráin agus na lire amach tríomsa. Is siúráilte mo shaighead ina heitilt. Ach ansin tá an té ann a bhfuil urchar saighde níos neamhachrannaí fós, an té a ghoin mé nuair a bhí mé saor ó ghrá ar bith i mo chroí. Is mise an té a cheap an leigheas sa chéad áit. Anois níl luibh ar bith ann chun mo phaisean a leigheas. Ní thig le m'ealaíonsa a chabhraíonn le gach fear a mháistir féin a leigheas. Déarfainnse níos mó, ní ba mhó ach níor stad Daifne, le teann eagla, d'fhág sí ansin é lena chuid focal leathchríochnaithe. Ach fiú ansin, ba álainn an radharc í. Nocht an ghaoth a géaga, shéid sí i gcoinne an nimfaí. Bhí a gúna ar cleitearnach, a gruaig ag síobadh leis an leoithne, í níos áille fós san eitilt, í ar teitheadh. Ach anois ní thig leis an dia óg aon am a chur amú, tá a fhoighne caillte aige. Agus mar sin, an grá mar spreagadh aige, ritheann sé leis go tapaidh, é ag druidim isteach uirthi, mar a bhreathnaíonn cú gailleach ar ghort oscailte agus faigheann radharc ar ghiorria. Ritheann an sealgaire agus a chreach níos tapúla. Duine acu chun breith a fháil, an té eile le héalú. An chuma air go bhfuil sé ar tí léimt ar dhroim a creiche, é beagnach cinnte go bhfuil an bua aige, a bhéal anois lena sála. An té eile, fós in amhras, gan a bheith cinnte an bhfuil sí gafa, sleamhnaíonn óna bhéal. Ag an nóiméad deireanach, éalaíonn sí óna clab. Is amhlaidh mar a bhí an dia agus an cailín a fhad is atá sé tapaidh mar gheall ar an dóchas. An rud a spreagann í féin ná eagla. Toisc go bhfuil eití tugtha ag an bhfíon don torraitheacht tá seisean níos gaiste. Agus ní thiocfaidh aon mhaolú ar a luas. Tá sí ag a gualainne anois, mothaíonn sí a chuid anála ar a ghruaig a shíobann síos chuig a muinéal. Traochta, spíonta, mílítheach, bánghnéitheach agus scaoilithe ina beatha, nuair a fheiceann sí sruthán Phenéus in aice léi, glaonn sí. A athair dhílis, fóir orm. Má tá cumhacht ar bith ag déithe na habhann, ansin claochlaigh agus leá mo chruth grástúil, an chuma a thaitin an iomarca leis. Chomh luath agus atá sí críochnaithe lena guí, glacann fuarnimh seilbh ar a géaga, fásann coirt thart ar a cabhail mhín, athraítear a cuid gruaige go duilleoga, a géaga go craobhacha crainn. A cosa a bhí chomh mear ag rith, teanntaithe ag fréamhacha righne spadánta. Imíonn aghaidh an chailín ó radharc agus déantar barr crainn di. Níl fágtha de Dhaifne ach a loinnir. Agus ina dhiaidh sin, tá grá ag Apollo di go fóill. Ligeann sé a thaca le stoc an chrainn. Mothaíonn sé an croí a bhuaileann faoin choirt nuadhéanta, agus lena sciatháin beireann sé greim ar na craobhacha, amhail is dá mba géaga daonna iad, agus pógann a bheola an t-adhmad. Ach fós féin, cúlaíonn sí óna bharróg. Ansin glaonn sé. Toisc nach féidir leat a bheith mar chéile agam, beidh tú mar chrann agam. A labhrais, caithfidh mé do chuid duilleoga go deo chun mo ghruaig a fhí i bhfleasc, mo lir agus mo bholgán saighead. Nuair a chuireann taoisigh Rómhánacha coróineacha ar a gcloigeann, Nuair a bheannaíonn cantaireacht gliondar a gcaithréim, beidh tusa ansin. Agus beidh tú i do choimeádaí dílis a sheasann taobh le doirse tí Augustus, agus a choinníonn súil ghéar ar choróin Rómhánach na nduilleog darach. Agus ar an dóigh chéanna a bhfuil mo chloigeann síor-óg agus mo chuid gruaige síor-fhada, go gcaithe tusa neamhlomtha do chuid duilleog. Chomh maith ní chaillfidh tú riamh do scéimh, a labhrais, gur leatsa í. Beidh deireadh ráite le cuid focla Apollo, lena craobhacha nuadhéanta chlaon an labhras agus shroich sí a choróin ar bhealach a shamhlófá le géilleadh. Is síleáin céard a bheadh gur leo fhéin mé. Sainghortaíonn sí suim nuair a smaoiním ar a gcomhrá liom. Sneachta séidte sa gháir. Ar Shlí Mhaoilfhinn Is go bhfuil mo ghrá-sa Mar bhláth na n-airní ar an Draighneán Donn. Ó bheirinn comhairle do mhná óga Dá nglacfaidís uaim é Gan a bheith.